Jadi baiklah, saya akan sambung, yaitu Bapak Usman Balo. Nama musuh adalah bonde some kecopokna Brodonggala Plome yang kedua. Ingat jangan lupa subscribe channel Musik Kita Rekor. Lupa po lewat nasi kapulani cake subuh. Watuna nisi pakeman. Ada cengin apa mulau disambung Juritan nasamam balo watuna tungamamu sudah eran Brodonggala. Nangka tempo itu tuh ni kapitengin Hukum mapalimae
mati pali mai pakala muko gamamu sumakala ni kapitingi lai kala kaje mamu silan lunga pada bende aja ni tibati ega igana tunga gorila na chokona burung gala kirikina di bawah pada le baarelai Pikenna saliwangi pole yoko gila-gila Urai gare ilalu pikenna saliwangi pole yoko labun deso menapa mati semambalo napuangi pajagai mijik tui ya joka je lama parasi na cupona bulurung gala benengi alo parasi cupona bulurung gala ko de memang lau duduki pangkalan nala bonde so me cupona bulurung gala orale kak le tembari tangan tanala pangena kati katawe gai pajagana tarung kongeng kami menang ke tempo malah purang ina keda sana rupa jagai ke gare samambalo tandia mituale ne joka je lama parasi benengi gare alena joka je lama parasi na copuna buludung gala ude gare na dudu kisah mana je tentara warani gare le tembak ko tangan kana lapangnya makadani kapitengi ena mate palli mai na puangi kapitengi yang kaya wasama decing pasurang samambalo tirang alakku mayena ya tu lima decing Makadai kapitenge iko gare samambalo Nelo kolama parasi copona buludong gala Kode gare ngududu kina pimpinan na guru layawarani ko gare le tembak ko tangan tanah lapangnya
Makadai samambalo na melong along parasi jopun na bulurong gala lapapi na ugi kurachi di na patapulu na yapin pingi parasi. Narimpan ni siang nari saputaran pe sa di mana tentara menre uku kapala Ninde mana tentara rasa pimpinan naka pitengin sidini majek kapala menre mana kapala Retoni tahun na samambalo na kurachi dina patapulu karana samambalo ana ogi jemma masamin de mana kapala ena matulan di kapala na Laban niro kapitenge na sasusiwan nini jokana kupitenge saliwangin na rapitang atasi napuang anak gurun na ikuman anak guru kupale panyo kapala ini di madang samambalo Kasi pacule cinampa bari mati samambalo Tangana jeta si ena tondeo mangka balle Yolona palli mai mati lari samambalo bari mende jabatan Matanga tasilaw na kapitenge saliwangi na palipa kapala na napuang nga na gurun na Iko manang anak guru nabukai bukunan remu enapo pada mandek kupura kumatu mandene kajang samambalo angkamai matu lalu ilan lupa na jebembe na idua dipmaka lalu Majapoy samambalo Angkaji ukur yalina na miro yada kapala na nauko may makapitingi kabatulangi watiro na pabili kapala na nidang ito na mapangkalang kapitin na saliwangi ko bandang na budong gala na mangingi na matajang kapitin na saliwangi ang kanaro ng katimpong kana Mangina mata jang kapiting seliwangi Siga ka samambalo lulendrewe samambalo Caboy ka pa samambalo Wasa pura me maupa-upan Laryang ako musuwe de natakong kamusu De
takung kamu su makan lepa payadana lepuang anak guru nai koji anak guruku aling nak miki kere kunawaki kere jemacane Katalmena pacan ni sama najiki kere na makasih na tuju makasih na tuju mata na sama na usam mambaluk ko bandan bulu donggala nakadaba menikah pitenge asusi pasam mambalo kami kapamalino ke gano lekapala nanek dangi tu mapangkala ko bandan bulu donggala Hati-hatilah pasukan kalau menghadapi musuh jangan mundur satu langkah. Kalau mundur satu langkah kita berani menembak jangan kena menembak sebelum ada komando. Nak komando semambalo sama muni senjatai sama muni ni baring na keke ni baring na maputol ni karabing ni kiri kanan ni mampungnya. Lupa nela bonde some pola lalan na saramay napuangnya anak guru na pole keke tembakan nena mati yang gotai mati memang gorilai. Angka memang itu alena sama naku bapak pole memang suruh bayar. Tentara gila-gila mati memang kapiten sale wangi ya puasa ko gila-gila. Mu duduk di pangkal aku na ilalan na nama koko. Sesusi menimah nama sesana tahun bonde some angka garen angka tempo nama goda rupula bonde some pasuana ngibaringi Pak bujulok ke usam mambalo nairi tahatangan Mabuju mana si baringin loko memang semambalo sama ku binakubikan na sama senjatai paling menyangkan tujuh alina usam mambalo mapamaju kiri kanan ku banden bulu donggala Goralo pula bonde some napuangnya na guruna kumarang anak guruku alamadeg ni baring 10-5 kali pupak bujuloko samambalo tay bori na patan na mati
itulah tadi cerita daripada Labonde Songe peristiwana Bulu Donggala. Ya, jadi nanti ya di belakang disambung lagi sebagai volume yang ketiga. Jadi Yolo ya jangan lupa subscribe channel Musik Kita Rekor. Ya, oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.